Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban 26 November 2021. Batang berita. Nadai ulah berebut kuasa tauka ngeruga penyerakup dalam pegai Perintah Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, parti nya nadai penanggul orang menganti pengari rayat sida ke udah nyurut kediri. Kita dalam PBB khasnya, kerajaan kita, pemimpin bertukar ganti. Apabila masanya sampai, silanya akan madah saya nak undur diri. Kedak Wahab eh? Saya ada orangnya tap Wahab. Wahab dah tahu masanya, yang kata, Bang Jo, I nak minta undur diri. Siapa nganti you? Kerana kita dalam parti udah melatih orang pengganti. Kedaya gaya kita. Kami duk denan mari kena latih Tok Taib. Dalam kerajaan si ada kita nak nyetep-nyetep. Dalam parti pun si ada nyetep-nyetep. Iya bejaku munyi nya ba program pemesai begulai enggau rayat ba Palan Orang Bedagang Kabong sehari tu tadi. Kepala Menteri mega madah, Gabungan Parti Sarawak GPS bekenaka atur ungkup raban iya mengkang bejalaika tanggungpengawa nyadi pengari rayat dalam timpuh dua renggat. Ku iya, GPS ngemeratka penegap perintah nadai ulah beganti parti sereta bejalaika tanggungpengawa ke pengelantang rayat. Bagi kita Sarawak apa yang perlu pertama kerajaan stabil. Tidak ada perebutan dalam kerajaan. Kerajaan yang kuat. Sebab ialah negeri Melaka, kita tahu apa keputusannya. Sebab rakyat minta kerajaan yang kuat dan stabil. Ini ada di Sarawak, harus diteruskan. Kedua, kita tak mau politik katak. Orang yang bertukar-tukar melompat parti. Ya, yang berlaku di Melaka. Message very clear. Orang yang lompat semua kalah di Melaka. Jadi kita mesti mempunyai credibility, integriti ahli politik. Dulu ari nya, iya bejadika pengerami nasih tanah projek jalai ngelawa skim ngemesaika Genturung Pendiau SPK Hulu Kabong renggat satu enggau pengerami nasih tanah projek Pasar Kabong. Agi beberita bekaul. Perintah Sarawak deka meri subsidi sepenyampau 21 juta ringgit dikena nyaup infrastruktur di Pasar Kabong. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah kelimpah meri subsidi iya andal Pasar Kabong deka nyungkak penatai pemisi peranak dia. Kalau kedainya harga sejuta, wang mayar 500,000 aja. Kalau cottage industry-nya harga 100,000, orang beli 50,000 aja. Saya dah beri arahan. Dan kos subsidi ya semua 21 juta. Demi orang Kabong, luluslah 21 juta. Ia bejaku munyinya bak program pemesai begulai enggau rayat bak Palan Orang Bedagang Kabong sehari tu tadi. Projek Pasar Kabong deka digagak bak 26.65 ekar pemesai tanah nengah Opis Pemansang enggau Pengintu Tanah LCDA lalu dipelabak ke berengkah digagak ujung tahun tu. Komponen projek ke dilanggur ianya medan selera, tamu, rumah kedai, kedai mini dua ringkat, premis industri cottage, rumah sesebuah, tedika enggau balai mensia mayuh. Kelimpah ari nya, projek jalai ngelawa SPK Hulu Kabong renggat satu kosong point lapan satu kilometer pemanjai ke beungkus 7 juta ringgitnya deka digagak bulan Disember 2021 lalu dipelabak ke tebuk bulan Julai 2023. Projek SPK Hulu Kabong renggat 1 ke beungkus 30 juta ringgit, ungkup 205 lot nyengkaum 200 lot bak 61 ekar pemesai tabak. Hari penyampaunya 50 lot dekat digagak Opis Pemansang Pengawak Berumah nengah program Rumah Spektra Permata Nyadi Projek Rakyat. Berita di Miri. Projek melakin baru jalai di Grand Park Shop House, Riam Willow Shop House ngau Taman Futi Shop House ke berengkah digagak 13 September 2021 udah tembuk dalam tempoh 2 bulan ianya 11 November 2021. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin maya ngabas projek nya, kena hari Dua madah, agih belanja projek datai ari program RTP Kunsil Negeri Dun Senadin ti digaga Opis Kaunsil Miri MBM. Pia mega ku iya, projek melakin jalai Grand Park Shop House beungkus RM42,050, projek jalai Riam Willow Shop House beungkus RM33,350 lalu jalai Taman Futi Shop House beungkus RM24,650. Berita di Limbang. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madahka, jalai penama ke Limbang ke dianti rayat dia benung digaga. Ku iya, projek 1.1 kilometer pemanjai ke beungkus 20 juta ringgit nya digaga Ejensi Pemansang Kandang Menua Utara NRDA. Iya nya di dibina dalam pada awalnya 15 bulan lah dan sepatutnya siap pada Januari, tapi disebabkan oleh extension of time oleh pandemik, jadi dia dianjak, insyaallah siap pada 31 Mac 2022 tahun hadapan. Di projek ini dijangka akan dapat mengurangkan masalah kesesakan mereka yang masuk ke Bandar Limbang lah, terutama pada waktu puncak kan. Iya bejaku munyinya udah ngabas tapak projek jalai penama ke Limbang kena hari Dua. Datuk Dr. Abdul Rahman megak madah, siti agi projek Piton dekat digagak dikena ngemuntang ke jalai ngagai Limbang. Sebab dijangka nanti apabila beberapa projek yang berdekatan siap, bilangan orang datang ke sini bertambah ramai lah. Sebab itulah laluan-laluan ini perlu disediakan, termasuk laluan untuk berpusing. Memang hebat lah pembangunan di sini. Kita ada tebingan sungai, kita ada museum, kita ada juga berdekatan dengan Taman Tasik Bukit Mas, dan dibina satu lagi jejantas untuk menghubungkan tebingan ini kepada Taman Tasik Bukit Mas dan juga Museum Pentadbiran Limbang. Berita diteruskan ngau projek Transformation Menua Pesisir RTP ngemanah ke sistem parit di Kampung Pasir Pandak dekat Muntar ke isu ampuh bah kesuahnya di dia. Menteri Muda Ba UPS Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah, sistem paritnya dekat ngurang ke penanggul ampuh bah ketegal air pasang besai maya musim landas bak kampung pinggir laut. Sememangnya sejak bermulanya projek RTP dilaksanakan oleh Kerajaan Sarawak pada tahun 2015 sehinggalah pada tahun ini, untuk kawasan Dun Batang Ramai, kita tidak ketinggalan menyenaraikan projek menaik taraf sistem paparitan di kampung-kampung yang didapati memerlukan paparitan yang lebih sempurna, termasuk kita di Kampung Pasir Padang. Dulu harinya, ia ke megak Menteri Muda Utiliti Air ngagai Kampung Pulau Hilir ngabas projek RTP ngemanah ke sistem parit badia. Kelimpah harinya, Datuk Dr. Abdul Rahman nambah ke Jakuya, projek RTP ngemanah ke sistem parit Kampung Pasir Pandaknya, projek ke ditandu Ari Sebdautu. Projek peperitan di Kampung Pasir Pandak telah pun kita jalankan beberapa tahun yang dulu. Jadi apa yang kita laksanakan pada pagi ini adalah sambungan daripada projek-projek yang terdahulu. Untuk tahun ini, kita memperuntukkan dana sebanyak RM200,000 untuk Kampung Pasir Pandak, projek menaik taraf parit, dan juga RM150,000 untuk projek naik taraf peparitan di Kampung Pulau Hilir tadi. Begitu juga dengan kampung-kampung yang lain, ya, telah pun kita serahkan projek tersebut. Berita di Miri, Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, madah ke konsep Malaysia sebiliak ke ditumbuh ke Menteri Besai Ulih di Pedak di Sarawak ti ngembuan mayuh bengkah raban bangsa. Program ini minta dan money, ya, inklusif, ya, rakyat Malaysia, rakyat Malaysia, inklusif. Ya. We have our trainer from so many different races in Sarawak. Ya. Dan di Sarawak memang ini ya, tuan nak benar ya, dia tahu lah. Yang we have about 28. Some say 27, some say 28 lah we have ethnic groups. Kalau mau masuk lagi di ethnic group ada 40. So Miri tempat ini memang dapat 27, 28 ya, ethnic groups di Miri. And program like this is all inclusive. Ya. Ia berjaku bunyinya bak program #KitaBersamaRTCares 2.0 Sitak Miri tahun 2021 di Dewan Perpaduan Taman Citra IKBN Piasau Jaya 1 Miri kena hari 2. Kuya bisi 280 penerima hari 28 Komiti Genturung Pendiau KRT di Pelilih Miri nerima bantu barang pemakai. Kelimpah harinya, Direktur Upis Penyerakup Menua Ngau Integration Nasional Negeri Sarawak JPNIN Nirwana Azul Madah nakak ke dia tu bisi 12,000 iku udah nerima bantu barang pemakai hari JPNIN dengan program #KitaBersamaRTCares 2.0. Untuk negeri Sarawak ini lebih 12,000 penerima bakul makanan telah pun kita laksanakan kepada semua dan khususnya kepada jiran-jiran dalam kawasan rukun tetangga kita. Dan itu sudah cukup baik jika kita bandingkan daripada Kuching sampailah ke Lawas, semuanya memberi peranan dan komitmen yang tinggi dalam menjayakan program ini. Berita di Bintulu. Menteri Muda Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putera Sarawak, Datuk John Sikie Tayai Madah, orang induk megai tanggung pengawak kebesai lalu dekat disungkak dikena nyau perintah GPS ke pemaik Jemahila. Nyalai tugas kita berat sebagai indai ba rumah, ha? Sebagai munyi ko udah disebut Wabi Senator kita tadi, tiang negara kita kepun ke jadi pillar ba penghidup ba rumah panjai tu ke ba bilik ada lempu nyalai kita nya amat diguna amat-amat. Lalu kita mega ke siku orang ke segi amat tegas. Satu tegas, kedua tau dukumai kita orang ke amat setia. Ia berjaku bunyinya bak program ngenegap ke Raban Induk GPS Dun Kakus di Hotel Promenade Bintulu kena hari 3. Programnya digulu 100 iku hari Raban Tuai Rumah Orang Induk, Tuai Biro Orang Induk ngau Kaban Komiti AJK Orang Induk Ari Dun Kakus. Datuk John Sikie nambah kerja kuya, orang induk patut nyaga ulah serta ngemaruh ke diri lalu nyaga nama parti. Ha? Ninggi ke diri ku aku tu ngebus ke diri ku jaku kita ini nama kini ke nama jaku ketiban ke dia. Kadang-kadang nak tentu kak kita berumah panjai benda ya. Ngai orang benda kita. Ti tu tengah ngebus ke diri datang rumah panjai nyeriga-rigang kita dia. Segi nak tukar. Nyalai cara kita berpolitik tu tadi sama berbagi ke penemu bala kita. Nitih ke cara penghidup gaya orang Bandul City City. Nyalai aku harap ke bala kita lebuh maya berjalai ketik ko jaku semama ketik mana aku tu kurang dah. Bahkan tangkai padi kurang makin berisi makin tunduk. Agi berberita di Bintulu. Bini Datuk John Sikie Tayai Datin Melia Gelen madah ke Perintah Sarawak merangsang orang timpang beliau OKU berjalai ke pengawak bertanam nengah cara fertigasi bak palan dalam komuniti PDK. Kuya tiap penyerta patut berkena ke penemu bak pengawaknya dikena nyungkak ke penatai pemisik sida. Nyalai tanam fertigasi tu sehingga mana aku harap semua yang ke ngau ambil khusus ke tanaman fertigasi tu harap ke kita mujur lalu andang nangkat tu aja udah kita pulai tu kita nama utai ke udah dipelajar ke tadi andang lawan kita nyetat ya penting udah nyu berbulan-bulan utai nya tau nak ingat nanti ulih terus mi kita andang kita selalu nganti lubah-lubah nganti ila-ila leban ke orang putih namanya grab the opportunity ko ya. Ia berjaku bunyinya Maya ngari ke Datuk John Sikie Tayai bab program Agriculture Community Outreach Program Agricop Sitak Sibu Renggat 8 di Hotel Promenade Bintulu kena hari 3. Program tu digulu 60 penyerta ti diatur 2 hari berunggu. Kelimpah harinya, Pegawai Bertanam Bertupi Sitak Sibu Badin Unol Madah. Program tu diatur dikena nyungkak ke hasil produk ngau penatai pemisi penyerta bak pengawak bertanam bertupi moden. Ari nya tadi udah kitai nya bisi uhh pengelandik ngaduka pengawa satu ulih nambahka hasil kita. Kita udah nemu uhh nambahka hasil kita kualiti hasil pelbagaian produk-produk pertanian uhh. Nombor dua ulih nambahka penatai pemisi. Iya ga udah bisi asil jual nya tadi lalu nyadi uhh income lah ha. Seterusnya meningkatkan keadaan sosial ekonomi uhh kitai. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Chrisman Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube. Semampai nitihka SOP dini-dini endur kita diau, nyaga diri sereta nyaga diri sebilik.